Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Mesken hocalıq sualleri. Biznes vekillerine tölevler, bir kvadrat metr yer içün 6000 ruble ve üç aylıq kiralıq tölev. Suv basuvdan zarar körgenlerge tazminatlarnı dekabrniñ on künü berip başlacaqlar. Sağlıq olsun! Bizde böyle imkân peyda olğanına pek quvanamız. Qırımda unikal ameliyat keçirildi. Endi altı yüzge yaqın. Qırımğa Edilbayev porodası qoylarınıñ ekinci partiyasını ketirdiler. Suv basuvdan zarar körgenlerge tazminatlarnı dekabrniñ on künü berip başlacaqlar. Bu kiçik ve orta biznes vekillerine dair. Qırım boyunca böylelerniñ sayısı beş yüzden artqaç. Bu aqta cumhuriyet yolbaşçısı mesken-kommunal hocalıq sualleri boyunca toplaşuvda haber etti. Sergey Aksönov munitsipalitetler yeşillengeninen memnun degil. Kimer regionlarda abadanlaştırıluv müddetleri bozuldı. Bu aqta bizim malümatımız. Qırımda yazlıq suv basuvlardan biznesleri zarar körgen iş adamlarına tazminatlar berilecek. Böyleler yarımadamızda yarım biñden ziyadedir. Tölevleri dekabrniñ onundan on beşine qadar darqatacaqlar. Hatırlatam, noyabrniñ 23 künü Rusiye akimiyeti yağmurlardan zarar körgen kiçik ve orta biznes tazminatlarına 350 milliondan ziyade ruble ayırılğan edi. Qırım yolbaşçısı mesken-kommunal hocalıq sualleri boyunca toplaşuvda qayd etti ki, sağlıq saqlav ve tasil müessiseleriniñ infrastrukturası ğayrıdan tiklenecek. Küçlü yağmurlar yarımadamızda iyünniñ 17 gecesi başlanğan edi. Başında Keriçte, soñ ekinci künü Yaltada, bu şeerlerde ve bundan ğayrı da Bağçasaray, Yedi Quyu ve Diger rayonlarında suv basuvnı federal mekâzında fevqulâde vaziyet tanıdılar. Akimiyetniñ episi qararları imzalandı. Qırım Cumhuriyetine ayırılğan paralar yaqın künlerde yerine yetip baracaq. Biznes vekillerine tölevler, bir kvadrat metr yer içün 6000 ruble ve üç aylıq kiralıq tölev, tazminat. Bundan da ğayrı, biz suv basuvdan zarar körgen evler boyunca damlar tamiratınıñ leyhalarını tizemiz. Bu paralar kelecek seneniñ bücetine qoşuldı. Bu sene kontrakt tizmege tırışacamız, endi yanvar, fevral aylarından işlerini başlamaq içün. Toplaşuvda Sergey Aksönov Aqşeyh rayonınıñ yolbaşçısını işten boşatuvnen qorquzdı. Regionda abadanlaştırıluv boyunca avaleler becerilmey. Qırım paytahtınıñ abadanlaştırıluvı aqqında aytsaq, çoqqa sürülgen obyektlerinden biri Lenin adına meydanı. Aqmescit yolbaşçısınıñ sözlerine köre, yılnıñ soñunace yekünlemege söz bereler. Hatırlatam, bu obyekt boyunca müddetlerni bir qaç kere başqa vaqıtta keçirdiler. Tış hızmetçi, teşkilât işlerini episini yılnıñ soñunace yekünlemekni boynun aldı. Biz buña real vazife dep sayamız, çünki asılında episi işler becerildi, tek qaplama töşemek qaldı. Bu iş şimdi alıp barıla. Biz müsbet dinamikanı köremiz. Men er kün bu obyektte bulunam. Kuybışev adına meydanı ise dekabrniñ birinece ekspluatatsiyağa tapşırmağa planlaştıralar. Elmaz Ablâkimova ve Maksim Golubev, Millet içün. Tasilni kontrol üzerinde tutmaq, yaşlarımız tecribe, medeniyet ve an-anelerimiz bilmeleri içün. Sergey Aksönov reberliginde keçken tasil seviyeleri arasında qarşılıqlı areketler boyunca muşavere böyle şiar altında başlandı. Dünyada internet öz qaidelerini belgiley ve biz tasil üzerinde kontrolni coymamaq kerekmiz. Yaşlarımız er vaqıt añlaşılmağan ağlarnıñ kontrolinde degil de, bizim nezaremizde bulunmalı. Olar bizim tecribemiz, ananelerimiz, meleniyetimizde temelinde terbiye almaq kerek. Bugünki qıymetli şeyler kelecekte de kerek olur. Tasil, yol qurucılığı, azbarlar abadanlaştırıluvı, infrastruktura qurulması, tıbbiyet. Halq programmasına ait olmağan içtimaiy aspekt yoq. Vesiqa o yerlerde tizilgen edi, soñra onı Moskvada prezidentimiz iştirak etken partiya oturışuvında tasdıqlağan ediler. Programma amelge keçirilüviniñ müddeti, beş yıl. Unikalligi ise şunda ki, tuvğan yerni deñiştirmek aqqında öz tileklerini memurlarğa Adiy adamlar ayta bildiler. Programma Qırımda, şu cümleden Aqşeyh. Aqşeyh rayonında amelge keçirile. Bugün mühbirlerimiz anda bulundılar ve birinci deñişmelerni kördiler. Qırım paytahtından Aqşeyhkece bu maşnada bir yarım saatlıq yoldır. Pencereden körüngen resim keniş çöller ve deñişmey demek mümkün. Amma Qırımnıñ er yerinde baqmağa şey bar, atta yeller esken şimalde. Kelecek sene daa 49 azbar bar. Rayon merkezinde Aqşeyh qasabasında bir qaç mıqyaslı obyekt bar. Olarda ya qurulıp bitken, ya da daa işler alıp barıla. Misal olaraq, azbarlar faal şekilde abadanlaştırıla. Birisi endi azır, Moskva akimiyeti yardım etti. Bu programma aqqında eşitmedim. Men nefaqacım, evde oturam. Ya bu nasıl halq programması? Qırım içün bu halq programması, bu er bir burulış, klumba, skemle ya da azbardır. Vesiqanı köylülerniñ ağızından yazıp aldılar demek mümkün. Endi olar memurlarnen beraber tuvğan yerler deñişkenini közeteler. Misal olaraq, qasabanıñ birinci litsey mektebi. Onıñ talebeleri tamirat vaqıtında qomşu mektepte bilgi alalar. Bu yerde ise qurucılar çalışa. Kontraktnıñ fiyatı aman-aman 100 million ruble. İşlerni yazda başladılar, tapşırıluv ise yılbaş bayramına bahşış olmaq, yani dekabrniñ 31 künü tapşırılmaq kerek. Dam ve episi sistemalar deñiştirildi. Kanalizatsiya, suv yolu, episi sistemalar, er şey taşqa barğance yıqıldı. Yapılğan işke baqmadan, episi bir, em sımarışçılar, em de kuratorlar beraberlikte tırışmaq kerekler, degen fikirde tamiratnıñ revizorları. Şimdi halq programması tüzetile ve bücetke bağlı. Tasil esas yönelişlerden biridir. Er kesniñ istegi bar, amma er yerde yetiştirip olmaylar. Bizde Qırımda adetince böyle. Bu bizim tarihiy meselemizdir. Biz Rusiyege onen beraber keldik. Şunıñ içün daa ziyade tırışmaq kerekmiz. Bunı yapmaq, biz bellegenimiz kibi yengil degil. Bu tek para degil, bu daa adamlardır, şu cümleden Qırımda olmağanlar. Biz köremiz ki, bizde çalışqan tış hızmetçi teşkilâtlar bar küçnen çalışalar. Bu yahşı körünip tura. Köyde beş balanı terbiyelemek bu nasıl olğanını ev bikesi Lilâ hanım yahşı bile. Büyük qızı 25 yaşında, eñ kencesi daa bala bağçasına barmay. Endi qatnap başlaycaq. Ve birden yañı bağçağa. Tuvğan Nemse Qopqarı köyünde Berezka adlı bala bağçası açıldı. Evelleri balalar evde otura ediler, çünki qomşu köyge alıp barmaq içün ne vaqıt, ne de para yetişmey edi. Bala bağçası olmağance pek ağır edi, amma yaşadıq işte, ne yapayıq? Balalarnı baqmaq kerek te. Bağçanı bekledik ve mına niayet açıldı. Nefaqacı Lübov Matskeviç arabaçığını bazardan satın alğan mallarnen toldurıp, evge aşıqa. O da bu köyniñ sakini. Deñişmelerni endi köremiz. Bizde ışıq yoq edi, endi mına fenerler yerleştirildi ve olar yanalar. Halq programması becerilgeni aqqında birinci esabatnı onıñ icracılarına yazda bermek kerekler. Köy canlandırıluvına milliardlarnen para masraf etile. Qararlar beraber keçirilgen muşavelerde alına. Beraber em müteber musafirler, em de adiy köylüler toplanalar. Ayşe Şulakova, Taras Brezitskiy, Ervin Emiraliyev, Millet içün, Aqşeyh rayonı. Cumhuriyette tasil kursları çerçivesinde Tamaqta unikal ameliyat keçirildi. Yüksek tehnologik donatma qullanuvınen keçirilgen master-klassnı Qırım ekimleri közettiler. Davut Çahalov bu mevzunı devam ete. Ayşe Muzafarova ordinaturada ekinci yıl oquy, zenaat boyunca otorinolaringolog. Böyle master-klassta ilk kere buluna. Yañı bilgi almaqnı özü içün unikal imkân dep saya. Birinci nevbette Moskvadan yahşı mütehassıslar keleler. Olar tedqiqatlarnıñ yañı usullarını köstereler. Şimdi Qırımda böyle usullar biz içün yañı sayıla. Biz bunı episini ögrenemiz, tedqiqatlar alıp baramız. Tamaqta ameliyat uglekislot lazeri qullanuvınen keçirile. O, adamğa zarar ketirmeyip, böyle ince operatsiyalarnı keçirmege imkân bere. Bizni asılında bir şeynen ayrette qaldırmaq qıyın, çünki bu tehnologiyalar aqqında biz bilemiz. Rusiyeniñ yetekçi klinikalarında bulunamız. Biz körgen, ögrengen er şeyni biz Qırımğa alıp kelemiz, böyle bilgilerni evde qullanmaq içün ve bizim hastalarımızğa Qırımda yardım etmek içün. Böyle master-klasslarnı çoq profilli Cumhuriy tibbiy merkezde evel de keçirgen ediler. Başında ameliy qısım, soñra lektsiyalar. Bir künde Rusiye FMBA birleşmesine ait otorinolaringologiya milliy tibbiy tedqiqiy merkeziniñ yetekçi mütehassısları İbragim Najmutdinovnıñ reberliginde dört ameliyat keçirdiler. Böyle endoskopik ameliyat Qırımda birinci kere yapıla. Er şey mına bu ekranda kösterilecek. Böyle etip ameliyathane çalışqan mütehassıslar zenaatdaşlarınen tecribe paylaşalar. Umumen Cumhuriy tibbiy merkeziniñ otorinolaringologiya bölüginde 14 otorinolaringolog ekim çalışa. Мы очень. Bizde böyle imkân peyda olğanına pek quvanamız. Şimdiki vaqıt bizim LOR hızmetinde böyle bilgiler ne qadar kerek olğanını añlaymız. Çünki bizim universitetimiz otolaringologiya kafedrasınen böyle işbirlik bar. Yañı çoq profilaktik merkez açılğanı sebebinden bizde böyle master-klasslar keçirmek imkânlarını peyda oldı. Semaşko adına çoq profilli cumhuriy tibbiy merkez bazasında er kün eki yüzden ziyade ameliyat keçirile. Tezden böyle hastalıqlardan azap çekken vatandaşlarımız federal merkezlerge barmayıp, yarımadada tedaviylene bilecekler. Davut Çahalov, Alim Seydaliyev, Millet içün. Canköy rayonınıñ Küçük Alqalı köyünde acele tıbbiy yardım brigadaları daimiy yerleşüvi içün yañı modul noqtası açıldı. Umumen yarım yıl devamında boş yerde zemaneviy bina quruldı, onı soñki tehnik vastalarnen donattılar. Er şey tıbbiy hadimlerniñ oñaytlığı içün. Bu aqta Susana Sadıkovanıñ levhası. Adetince qızıl şerit kesile ve alğışlar. Acele tibbiy yardım noqtası tantalı şekilde açıldı. Hadimlerden ğayrı, köy sakinleri de bu dağalarnı sabırsızlıqnen beklediler. Anna Sitrova böyle yañartıluvğa quvana. Tak kak lüdям neobhodimo ekstrennaya, bıstraya. Adamlarğa acele tez yardım kerek, çünki çeşit allar ola bile. Bu bizler, yerli sakinler içün kerçekten de müimdir. Hadimlerniñ sözlerine köre, eski bina pek müşkül alda edi, kosmetik tamirat iç te yardım etmey edi. Pencerelerimiz pek eski edi, olarnıñ arasında aralardan yel üfüre edi. Pencerelerni deñiştire edik. Isitüv sistemi yoq, bu aqta atta söz yürsetilmey edi. Çeşit elektrik şeylernen isine edik. Linoleum da yoq edi. Bunı episini biz özümiz ete edik. Yañı bina qurulğan yer daa yarım yıl evelsi boş tura edi. Şimdi mında parlaq ve zemaneviy acele tibbiy yardım noqtası yerleşe. Mında bir brigada çalışacaq. Bütün şarait baqıldı, kotelnaya, sanitar odası, duşhane ve raatlanuv odası bar. Hadimlerimiz içün bu oda episi standartlarğa uyğun şekilde donatıldı. Er bir kişi içün ayrı dolap bar. Bu yerde urbalarnı deñiştirmek ve şahsiy şeylerni kilitlemek mümkün. Bundan ğayrı, vesiqalar toldurıluvı içün masa bar, raatlanmaq içün yataqlar. Er şey yarıq, sıcaq ve qıntavlı. Hadimler içün bular episi pek müimdir. Proyekt boyunca em de oñaytlı aşhane yapıldı. Tibbiy hadimler bu yerde üyle yemegini aşaycaqlar. Aşlarını yañı mikrovolnovkada qızdırmaq mümkün olur, konditsioner ise yaznıñ sıcağından qurtarar ve qışta qızdırar. Maşinalar baqılması içün çuqur ve bir qaç maşinalıq yer, video közetüv ve zemaneviy tibbiy donatmalar, bina mahsus programma boyunca tiklendi. Daa bir obyekt planlaştırıla, ayrı bir tibbiy acele yardım stantsiyası Canköy şeerinde qurulacaq. Bu tolu funktsional stantsiya olur ve 4000 kvadrat metrden ziyade meydanlıqta yerleşecek, duraq yerleri ve garajlar olacaq. Modul noqta yerleştirilüvine devlet sağlıq saqlav müessiselerini federal standartlarğa ketirmek maqsadı ile olarnıñ modernizatsiya etilüvi programması boyunca 14 million ruble ayırılğan edi. Stantsiya em de yaqın yerleşken köyleriniñ sakinlerine hızmet kösterecek. Susana Sıdıkova, Asan İbragimov, Millet içün, Canköy rayonı. İsmail Gasprinskiyniñ Fikirde, tilde ve işte birlik ğayelerini ileriletmek boyunca yaşlar arasında eñ yahşı publikatsiyalar konkursınıñ ğaliplerini mukâfatladılar. Konkurs başlanması aqqında yılnıñ başında ilân etken ediler. Tedbirni ulu qırımtatar maarifçisi, neşirci ve siyasetçiniñ 170 yıllığına bağışladılar. İsmail Gasprinskiy adına kitaphanemizde eki nominatsiyada ğalipler seçildi. Episi iştirakçilerge ise hatıra bahşışlar ve fahriy yarlıqlar bağışlandı. Çoq soñra Gasprinskiy endi bir eskiden olıp keçken bir eski bir fikirler dep tüşüneler. Eski o zamanda qıymeti oldı dep tüşüneler. Em ciddiy alimler de yazalar bazıları. Yoq, öyle degil. Gasprinskiy bizim kelecegimiz. O, şu eserlerde nasıl biz olmaq kerekmiz, nasıl yaşamaq kerekmiz ve şu bizim kelecegimizge nasıl yollarnen ketmek kerekmiz, barıp menzilge, maqsadımızğa yetmek içün. Şu sebepten, menimce, men bütün bu iştirakçilerni hayırlamağa isteyim. Sağ olsunlar ve ileride, menimce, bu konkurslarnı daa kenişletmek kerek. İştirakçiler yarımadamıznıñ çeşit köşelerinde yaşağan otuzdan ziyade adam oldı. Eñ büyük faallikni İçki rayonınıñ sakinleri kösterdiler. Birlikte inkişaf nominatsiyasında Dinara Musagaliyeva ğalip çıqtı. Qız üç yıl evelsi Astrahan şeerinden Qırımğa keçip keldi. Yazğan essesine İsmail Gasprinskiyniñ özü çızğan portretini qoştı. Menimce, er şey pek yahşı keçti, jüri azaları böyle yüksek qıymet kestiler. Tevsiye etken kitaplarnıñ çoqusını oqudıq. Men maarifçiniñ faaliyetinen tanış oldım. İsmail Gasprinskiyniñ ömür pek meraqlı edi, eserleri de o qadar meraqlı, ğayeleri de, olarnı ömürge keçirmek kerekmiz. Halq ayta, Aqmescit rayonı Qulçuq köyünde beş soqaqnıñ sakinleri endi on yıldan berli ışıqsız yaşaylar. Akimiyet meseleniñ çezilüv yolunı taptı. Bu aqta bizim levhamıznı seyir etiñiz. Asan Üseinov Qulçuq köyüniñ bir massivinde üç yıldan berli yaşay. Qaranlıq tüşken soñ evden tükânğace yetip barmaq ve keri qaytmaq yengil vazife degil. Pek qıyıncı oluy. Yağmur yağsa, yollar yoq, osveşeniye yoq, balalar mektepke şimdi saba kitkende bir şey körünmey. Maşina olsa, maşinada kiteler. A çoq adamlarnıñ maşinası yoq. Er kes cayav kite. Yol da yoq, çarpınıp yürüyek işte. İ osveşeniye olsa, yol yahşı olsa, şu pek episi quvanardı. Kurtmullayevlar qorantası 2008 sene köyde damarta aldı. Şimdi ev quralar. Olarnı qurtarğan şey bu generator, amma bu şey pek paalığa tüşe. Net sveta, est generator. Işıq yoq, generator bar, generator olmasa, ışıq yoq. Mına böyle vaziyette bulunamız. Biz ne yapa bilemiz? Biz mına benzin yaqamız. Bu kiçik masraflar degil. Aprelskaya soqağında elektrika yoq. Kerosin lampaları, şamlar ve fenerler bu yerde yaşağanlar içün alışqılı şeylerdir. Işıq olmağan adamlarnıñ ömrüni aqiqiy sınavğa çevire. Qomşu soqaqta ise ışıq gece-kündüz yana, Aqmescit rayonınıñ memuriyetinde yaqalattılar. Bunıñ sebebi, transformator podstantsiyası olmağanında. Mesele yaqın vaqıtta çezilecek. İmeyetse u nas. Bizde qomşu soqaqta transformator stantsiyası bar. Biz onı modernizatsiya ete bilemiz. Krımenergo meseleniñ çezilüvini tamam bu stantsiyasını modernizatsiya etmekte köre. Böyle etip kerginlik arttırıla bile ve kelecekte evlerni qoşmaq mümkün olur. Yerli sakinler memuriyet vekillerinen körüşüv keçirdiler ve belli bir neticeler oldı, tezden yañı transformator podstantsiyasınıñ leyhası tizilip başlanacaq. Proyekt amelge keçirilüvine cumhuriy bücetten paralar ayırılacaq. Eger siz ağır vaziyetten çıqmağa çare tapmasañız ve endi çoq bir yerge muracaat etip netice körmegen olsañız, bizge yazıñız ve telefon açıñız. Telefon nomerimizni ve elektron adresimizni ekranlarıñızda köresiz. Ondan da başqa muracaatlarıñıznı içtimaiy ağlarımızdaki saifelerimizde bekleymiz. Elmaz Ablâkimova, Lilâ Kaşka, Daud Şahalov, Dmitriy Nizovoy ve Maksim Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Qırımda WorldSkills Russia adlı yedinci açıq regional çempionat yekünlendi. Yarışlarda cumhuriyetniñ çeşit oquv müessiselerinde oquğan studentler iştirak ettiler. Berberler, aşçılar, dülgerler ve tatlılıqlar pişirgenler, umumen qırqqa yaqın yöneliş. İştirakçiler ustalıqnıñ yüksek seviyesini numayış ettiler. Eñ yahşıları mukâfatlarğa nail oldılar. Men restoran servisi kategoriyasını taqdim etem. İdmancılarımnıñ ve kollecniñ tırışuvlarınen men birinci yer qazandım. Men buna quvanam, teşekkürler bildirem ve ileride de bütün dünyada birinci yerlerge nail olmağa ıntılacam. WorldSkills yaş istidatlarğa öz yolunı tapmağa ve doğru yönelişte adımlamağa imkân bere. Öz kategoriyalarında birinci yerlerge çıqqan iştirakçiler cıyma taqımına kirecekler. Bu taqım Qırımnı Bütünrusiye milliy çempionatta taqdim etecek. Bugün ğalipler mukâfatlanuvı keçti. Bu sene çempionat parlaq ve kölemli oldı. Üç yüzge yaqın student iştirak etti. Olarnıñ işine beş yüzden ziyade ekspert qıymet kesti. Ümüt etem ki, bu sene birinci yerge nail olğan balalar milliy çempionatta daa yüksek seviyege köterilecekler, çünki er vaqıt birinci olmağa istek bar. Qırımğa Edilbayev parodası qoylarınıñ ekinci partiyasını ketirdiler. Endi bu etli sürüde altı yüzge yaqın qoy bar. Böyle qoy etiniñ qıymeti yüksek. Seyitler rayonında yerleşken fermadan bizim levhamız. Üylege toban, aqşamlıq ise qarışqan yem. Edilbayev parodalı qoylar otlaylar. Bugün sürüniñ sayısı arttı. Ayvan asrav müessisesine daa 290 qoy ketirildi. Ayvanlarnı Seyitler rayonınıñ Calayır köyünde baqalar. Hocalıqnıñ umumiy meydanlığı altı gektar. Yañı qoşulğan qoylarnı bir ay karantinde tutacaqlar. Tek mal ekiminiñ baquvından soñ olar umumiy sürünen qarışacaqlar. Biz olarnı kelecek içün aldıq, olarnı baqıp çoqlaştırmaq içün. Endi müessisede altı yüzge yaqın qoy bar, olarnı açıq otlaqlarda tutalar. Edilbayev porodasını Qırımda soñki vaqıtlar sorağan çoq. Et keyfiyeti boyunca olar yarımadada tap sovet devrinden berli ziyadece darqalğan tsigay porodasından üstündir. Bu poroda qoçqarları 160 kiloğace yete, ırğaçı 110 kiloğace. Dört aylıq olğanda ayvanlar endi 45 kiloğace çeke bileler. Olarnı endi soymaq mümkün. Bu poroda baqıluvına çoqça diqqat ayıramız, çünki yarım yılda böyle qoy 25 kilo et bere. Pek tez öse, tez semire, baqmaq da ağır degil. Em de bu qoylar yahşı qozlaylar. Fermacılar qabile statusını elde etmege niyetleneler. Mal sürüsini Voronejden ketirdiler. Birinci 36 sığırnı bir yıl evelsi satın aldılar. Bu künlerde müessisede müim iş keçirile. Ayvanlarnı çoqlaştırmaq üzerinde çalışalar. Pipetka alına, onı qaqamız, beznen sürtemiz ve şpritske alamız. Oturttıq, tüşürdik, kestik ve pipetkanı kiydirdik. Oldı, doza azır. Bugün er aylıq protseduradan 76 sığır keçti. Shema 21 kün devam ete. Bundan soñ kör gormon qıbırdatıla. Soñ ayvan UZI diagnostikasını keçe. Qaçqan ayvanlar ayırıla. Qısır soyları ise shemağa alına ve bu protseduralarnı yañıdan keçeler. Devlet fermacılarğa destek körsete. Siz şimdi körgen qoylarnıñ satın alınuvına 15 biñlik qoltutuv ayırıldı. Satın alınğan bir baş ayvanğa masraf ödelene ve 50-den ziyade fayız sigorta berile. Sigorta içün 22 biñ, amma 70 fayızdan ziyade degil. Bu sene ayvan asravcılıq destegine cumhuriy bücetten 500 million ruble ayırıldı. Olardan 200 million qabile ayvanlarını saqlap qaluvğa ve 70 million yaş ayvanlar satın alınuvına. Alime Mustafayeva, Sevilya Memetova ve Arsen Fukala. Millet içün Seyitler rayonı. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.